Tala Fou se whapoponga o Tala Fou le radio Samoa mai Ausetalia. Wa whao ane wha mai senga mai deri pāremia Ausetalia Anthony Albanese, ma isi tangata I a inga ma le au wao na isaina e toa lua, wa ripotia na maari riu le pōna poi tu ngā waa le Sydney to Hobart race, ma wa wha maania leo leo e toa lua wa maari riu ni whaalabilabe se lua I lea tu ngā waa. Pa mai po le se fulu lua de baveao na afiai le isi seila, tau mo fai iai ngā ruenga la vea I peitai na mariu lava, ai le isi fo I vaa o alu le tu unga, na afia fo I le isi seila I se vaenga o le lao le vaa, ma le ma fai ai ona la vea ia. Fai doa le 9 News o vaa na afia o le Bowline, ma le Flying Fish Actors, ma le afia se suenga I nei wha la lua, au se tasi le nei o tu unga tele I sini te usanga ta itasi, fai doa I la toro tu wha sia le tu unga, o lo o wha au pea I le teminei. O le anga I ese mai le tofi tai o le tua ngai a Victoria le ri o John Pesutto, ai toi ofi atu le parlemene le partia le Liberal, le whaipule o Moira Deming. O le whaipule o Berwick o Brad Batten, le o le a suitu langa I a Pesutto, I le mai o le whiriwhiringa na vanga whauwhai, o le suita tai o Sam Gross. Na malo Batten I a Jess Wilson o le whaipule o Kew, mai le palota na whaia, ma wa vea I nei Batten, ma tai fōwo le tua ngai. O li ipotia na wala au e Pesutto se isi fōna tanga mo le aso se fururimo Januari, e whaatara noai ma palota I le toi wha e ane o le whaipule o Moira Deming I le Parlemene. Pai mai na whaawawea atu le whare mai se Tala Fou le mai o le whataua ina na tatui e le tangata sei turou I se taulanga whaatau I sini I reitu I se sifo. Wala awane le sosoani whaawawame le Westfield I Parramatta I le awauri na nafi, ma tā ua mai o se Tala Fou se fulufitu tausanga na mawatu o iaini manuanga I ona 5 mawae, ma e talutonu wina o le ospa inga sa taula I tonu lawa I le wafia. Mo whaeroa e leo, ma whaelonga le nofuanga na tupo I le whaalabilabe whai eia ratu suenga, a o le teminei e reisi tasi wapu eina I lea mata upu, a o whaatala noai nisi ono sira fia ni whaamatalanga. O le asobu matuu mai e leo ata e whaatatau I le whaalabilabe I Queensland I le vai aso tanuai, ma le whaamoe ono mawai se pasosoani le sa idia o tangata na whaatinoina, le sori ngā tū nā whono le whaseotia o se tamaita e ruasu tonu tūsanga na maua o ta atia I la tele. E manatu leo le umamaniu o Chloe Jane Mason na turi atu le awari e to o lua o lo whetawa ina, ma wha o lima ia I le baweao la so ruasu lua le masina ni lava. O videos la ua whaamatu wharau I tele, o lo langona atuai le pāpā o whana, a toa ma se tangata o lo ti ane se wilaafi ini nei minute, whaato a umo na tupu le whaalawe. O lo mawai fo I le o tai whau ma tangata o lo whiei, ia ma lo whaangasoro pēr nei le suenga. Ma le tala muri ona sa furutoru tausanga o se tamamu mōria nei le whasiotia o lona toorua, I le tu I saute si sifo me le pone, ai whaato a mai a fia o le whaenonga ina la lato kirisi masi. Na wala wane le whasosoani whaavavame le whare le ainga lea o no ripoti, o se tina e rima suriva tausanga mo wha o rima I le tangata I Lang Warren, mana mariwa I lava I lea no fuanga. E taliton wina o lona toorua na vidina leo, mana pu e leo I le tamalea, ia mai le fale na nga ia tu iai. O whaeroa leo iai le whanau mātutua a le rungari, ma o matua I mawhatia le whaalawe ua tūrai mai, a e sa iai whaatasi umai le whaamana tuina o le kirisimasi, a e whaate iai le whaalawe ua tūrai mai. O lo o whaanga soro nei fo I la ma le suenga I lea fo I whaalawe. Tala nā le video Samoa mo lau whaafonga mai fo I le nei aso fo reile, ia I le anga I atu le whae unga fo I le nei vai aso, ia manuia tele le weekend, ia po le whae unga fo I le vai aso, whaasoi fuia.